Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yuav los ntsib txog nej cov uas kwv tij kwv npawg, cov muam phauj yij laug, cov phooj ywg nyob deb nyob ze, nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no, tau nrog hnov zaj dab neeg no. Kuv yuav los hais zaj dab neeg hais tias tus poj niam, muaj ib tug poj niam tau tham hluas nraug dab, los yog hais tias tham hluas nraug phim nyuj vais no na. Puag xyoo 1992 ntawd, mas tus hluas nkauj ntawd lub npe hu ua Maiv no na, tus hluas nkauj ntawd lub npe hu ua Maiv no ces nws pw pw tsaug tsaug zog los vim tias tau muaj ob peb hnub ntawd ces ntuj yeej los los nag thiab na, ces kev nkos nkos ces yeej tsis zoo mus dab tsi thiab. Ces nws nyob hauv tsev nws pw tsaug tsaug zog ces pom ib tug npawb xov tooj tuaj tshwm plaws nrov nrov ob peb zaug ces nws tsis txais li, mas zaum thib plaub kiag ces nws tau hnov dheev ces nws tau sawv tsees mus txais kiag ntawd na. Ces txais nkaus ces tus phim nyuj vais ntawd tseem tias, Nyob zoo Maiv, tsam no koj nyob li cas rau li cas lawm xwb os? Maiv tseem tias, Yog kuv tsis nyob tos koj xwb las no, kuv nco nco koj tas zog li os. Vim tias Maiv yeej tau tham ib tug hluas nraug thiab na, tiam sis mas nws hnov, nws yeej tsis xav txog hais tias yog phim nyuj vais, nws yeej xav txog tias tus hluas nraug ntawd xwb na. Ces tus hluas nkauj ntawd hais tias, Ntuj, tus hlub, tam sim no koj nyob li cas rau li cas xwb os? Ua cas kuv yuav nco koj ua luaj? Yog koj muaj siab tiag ces koj tuaj tos kiag kuv mus nrog koj nyob xwb, ua sim neej nyob kuv nco koj tag npaum no na no na. Ces tus hluas nraug phim nyuj vais ntawd tau hais tias, Saib koj hais tiag los hais dag xwb. Yog koj hais tiag ces kuv los coj koj nrog kuv mus xwb las no na. Ces tus hluas nkauj ntawd tham tham tus hluas nraug ntawd mas tham heev tiag tiag na, ib hnub peb plaub lwm tsis tsaus ntuj na. Tham tham ib pliag tag ces nws mam saib tus npawb ua cas tsis yog. Tus npawb tsis yog uas nws tus hluas nraug tus na. Ces nws tau noog tus hluas nraug ntawd hais tias, Koj nyob qhov twg na? Cas koj yuav hais zoo ua luaj? No ces tus hluas nraug phim nyuj vais tau teb tias, Kuv nyob thab tas. No ces tus hluas nkauj ntawd mas muaj ntsis lag ntseg tsawv os. Tus hluas nkauj tau mloog li ntawd tag ces tus hluas nkauj ntawd hnov tsis khav ces tus hluas nkauj ntawd tau hais tias, Koj nyob Xa Vam los? no na. Yog tus hluas nkauj ntawd mas, xab maim ntawd mas cov hluas nkauj mas nyiam mus yuav txiv rau hauv nroog heev ne. Ces nws ntshaw ntshaw nws nco nco tus hluas nraug ntawd tas zog li lawm. Ces tham tau muaj ob peb hlis nkaus, ces thaum nws tau tham kiag li ntawd tau plaub tsib hnub xwb ces nws pw ua npau suav. Nws pw ces txawm muaj ib tug hluas nraug cia li nrog nws tham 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 tham. Thaum ntawd mas nws tham qhov tsev xwb na. Tham tham qhov tsev ces tham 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 zoo zoo ces tham tham kaj ntug thaj tsam li ntawm 3 moos xwb ces tus hluas nraug phim nyuj vais ntawd tau hais tias, Maiv, koj nyob es kuv pam tsev mog. No ces Maiv tias, Kaj ntug ces koj sawv, koj sawv ua tshais kuv mus tsev, koj sawv ua tshais kuv xauj koj kuv pom koj ib pliag os. Es koj qhib qhov rooj kuv pom koj ib pliag na. Ces tus hluas nkauj ntawd sawv tsees, tus ntxhais Maiv ntawd tau sawv tsees ces nws tau los qhib kiag qhov rooj na. Xauj kiag ces ub, nws ua tau ib tug hluas nraug zoo tiag tiag lawm. Cuag nraug suav xwb ntag. Neeg loj siab ntshua ho zoo nraug, nres kiag sab tom tus ncej sab tod ntag. Ob, thaum ntawd tus hluas nkauj haj yam nyiam heev thiab lauj. Ces kaj ntug ces tus hluas nkauj ntawd sawv ua tshais ces tus hluas nraug phim nyuj vais ntawd tau mus tsev lawm. Ces tsaus ntuj ces rov qab tuaj thiab ntag. Ces thaum uas tus hluas nraug yuav tuaj ces tus hluas nraug yeej hais tias, yeej hu xov tooj tuaj ua ntej tias, Maiv, ua hmo noj tsuag tsuag mus pw kuv yuav los nrog koj tham thiab os no. Ces Maiv mas mob siab ntso ua tshais ua hmo mas ua hmo tsuag tsuag tag nrho ces yuav mus pw ntag na. Cov laus pw tom qab cub tom no lawm ho Maiv pw kiag tom tog tsev ces kaum sab nrad ntag. Nws tham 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 tau muaj ob peb hlis nkaus lawm ces Maiv yeej nyiam heev. Ces Maiv hais tias, Ntuj, tham ntev tag npaum no cas kuv yuav loob tswb ua luaj, cas kuv yuav tsis nco qab noog koj lub npe, koj npe hu cas na? No ces tus hluas nraug ntawd tau qhia hais tias, Kuv lub npe ua Zoov no. No ces tab sis mas tus hluas nkauj twb tsis paub, tus phim nyuj vais tias nyob pem hav zoov no xwb na. Yog ib pliag zoj xwb ntag, pw nthi kab tias 30 nas this xwb ntag, phim nyuj vais txawm siv, tus hluas nraug ntawd txawm siv los khawb khuj khuas sab nraud lawm ntag na, ces zaum ntua tham ntag. Tus hluas nkauj mas yeej nqa loo ib lub tog mus rau nraud nws zaum tham thiab ntag na. Tus phim nyuj vais ntawd mas ntse tiag tiag li. Nws ua tau neeg los mus tham hluas nkauj. Ces nws tham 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 tau ntev lawm ces tawm mus rau lub peb, twb yuav tau peb hlis ntawd na ces tus hluas nraug hais tias, Maiv, koj thiab kuv no wb tham zoo tag npaum li no, ua yog li no koj puas kam yuav kuv ne? No ces Maiv hais tias, Koj thiab kuv no wb tham zoo tag npaum no, yog kuv tsis kam yuav koj thiab kuv yuav leej twg na? Kawg hais tias kuv tej qub hluas nraug na, txij ntua kiag thaum kuv pom koj tag nrho thiab kuv tau tham koj los ces kuv tej qub hluas nraug ces tso tseg tag nrho du lug li na. Tus hluas nraug ntawd tias, Puas yog tiag mas? Yog tiag ces kuv los yuav koj na. No ces tus hluas nkauj ntawd tias, Txhob rawm maj na, txhob rawm maj, li cas los yeej yuav xwb. Tab sis mas ntawm kuv tus kheej ces kuv xav hais tias lub hli twb yuav tag ces tos hli xiab tso no, es wb sib yuav hli xiab es ua lub neej thiaj zoo mus no. No na ces tus hluas nraug tias, Tos kuj tos, lub hli twb yuav tag thiab tshuav muaj kaum tawm hnub lawm xwb ces tos los kuj tos no. Ces tus hluas nraug ntawd tau hais li ntawd tag lauj, ces tus hluas nkauj tau teb hais tias, Ab, Zoov, sim neej no yog kuv tau koj mus nrog koj nyob ces ntshe yuav zoo kuv siab tsis txawj tag no. Ces Maiv tau hais tias, Zoov, yog koj muaj siab tag npaum li koj no koj yuav muab dab tsi rau kuv ua puav pheej no ces Zoov hais tias, Ab, seb koj puas kam txais xwb los seb koj puas kam yuav tiag xwb, yog koj kam yuav tiag ces Maiv tsis txhawj li tej ntawd na, kuv mam li muab kiag ib txoj sawv kub rau koj na. Txoj sawv kub mas kuv yuav, kuv txoj sawv kub thiab kuv lub hnab kub na, kuv lub hnab kub ces yog koj muaj siab tiag kuv muab kiag rau koj ntag. Ces hluas nkauj tus hluas nraug no cev los rau tus hluas nkauj Maiv ntawd txais lauj, txais cas hnyav ncawv ntag lauj. Ob, muab saib tag yog kub tiag tiag lauj. Ces Maiv tau saib tag ces Maiv tias, Ntuj, ua cas yog cas nej ua neej muaj tag npaum no na? Ces tus hluas nraug phim nyuj vais tias, Muaj, peb kuj tsis muaj npaum cas thiab, kuj muaj tsawv thiab no. Ua cas yav tag los koj nrog kuv tham mas qaib qua zig qees hauv xov tooj tuaj xwb mas kho siab zim xwb os. Ces tus hluas nraug uas ntawd tau teb hais tias, Ab, yog tej ntawd ces peb tu los noj xwb os, peb tej zaub peb tu los noj xwb no. Ces tus hluas nkauj txawm hais tias, Ntuj, es nej niam noj qaib nkaus xwb ntag, noj nqaij nkaus xwb ntag no. Ces tus hluas nraug tias, Peb yeej noj nqaij xwb tiag. Ob, sim neej no yuav cas kuv thiaj tau mus nrog nej nyob lauj, thiaj tau mus ua koj poj niam lauj no. Ces tham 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 ces muaj ib lub hli tag nrho lub hli uas tod xiab plaws kiag tuaj ntawd na, xiab tsib ntag. Ces tus hluas nkauj Maiv ntawd tau hais tias, Zoov, yog koj yuav kuv tiag ces tuaj lauj no. Zoov tias, A, yuav los yuav tiag. Ces tus hluas nraug Zoov ces tau ua rau, ces hnub ntawd ces tus hluas nkauj mob mob lauj, mob mob diam diam taub hau. Ces tau muaj ob hnub tom qab ces mob heev zus heev zus lawm tiag lauj. Ces niam thiab txiv sawv mus nram zoov cas pom ib niag aub kuam kuam ne. Niag aub ntawd cas kawg li niag aub txawv txawv. Ces pheej ncig tuj twm khiav rau tom tog tsev lawm. Thaum ntawd mas twb tsaus ntuj lawm, lawv twb noj hmo tag lawm ces leej txiv sawv mus tso zis na. Ces mob heev zus heev zus lauj. Ces tus dab phim nyuj vais ntawd twb los coj tau Maiv tus ntsuj duab lawm, twb coj tau tus ntsuj plig na. Ces Maiv nyob nyob ces niam thiab txiv lawv ua neeb ua yaig kho npaum twg los tsis zoo, Ua li cas los tsis zoo, ua li cas los tsis zoo li ntag. Ces niam thiab txiv hmo thib peb ntawd na, ces leej txiv rov qab tawm plaws nram zoov mus tso zis cas rov qab pom ib tug aub kuas kuas txaij plab khiav rau tom tog tsev thiab. No ces khiav khiav mus rau tod ces niag ntawd, niag tus tswv uas tus txiv ntxawm ntawd tus Maiv txiv no khiav lawv qab mus, ua cas ho tsis pom lawm, xyov ploj twg nrhiav tsis tau li thiab. Ces nws yeej xav hais tias aub xwb no na, ntshe leej twg niag aub xwb. Tsaus ntuj ces yeej pom niag aub kuas kuas li ntawd thiab na. Ces Maiv thiaj li, ces hmo thib plaub ces Maiv siav yav tu tiag tiag lauj. Ces Maiv tau hais tias, Ab, niam thiab txiv, zaum no kuv yuav tau tso nej tseg es nej nyob es nej txhob khwv khwv mog, es nej khwv tau li cas noj li ntawd xwb, nej txhob khwv nawb no. Ces hmo thib tsib tsaus ntuj ces Maiv tuag lauj. Ces tus phim nyuj vais ntawd los coj tau lauj. Coj tau mus nyob lawm ces tus Maiv ntawd mam li ua npau suav los qhia rau niam rau txiv tias, Niam thiab txiv, kuv hais qhia rau neb hais tias tsis yog kuv mus yuav tau neeg na, kuv mus yuav tau txiv tau dab xwb, mus yuav tau phim nyuj vais xwb os no na. Ces kuv mus yuav tau txiv lawm na, es hais rau nej cov ua niam ua txiv paub es nej txhob quaj mog, nej txhob quaj quaj, nej txhob nrhiav, kuv mus ua lawv nyab lawm xwb os. Es nej txhob tu siab na mog, muaj hnub twg neb ua qhov twg tsis yeej los wb mam li tuaj pab nej os nawb. Kuv mus yuav tau lawv yog ib haiv neeg txawv txawv lawm, haiv neeg ntawd lawv nyob hav zoov xwb no ces niam thiab txiv qaib qua zom zaws ces niam thiab txiv hnov dheev ntag tias, Ub, yog tiag lauj, tus ntxhais tuag ntawd tus ntxhais mus yuav txiv tau, yuav txiv phim nyuj vais xwb lauj. Ces muaj ib hnub ces khub niam txiv ntawd pais ua ib daim teb, ua ib daim teb na, ces nroj fab fab tas zog ces nkawd tseem quaj quaj hais tias, Me Maiv os, Me Maiv, thaum ub koj tseem nrog wb nyob es tej nroj tej nroj no es twb tsis txhawj dob li. Yog koj mas niam yog ib tug ntxhais nquag nquag, koj niam pab wb dob tag lawm, dob li plaub tsib hnub tej xwb ces tag lawm no ces Thaub nkawd pw hmo ntawd, pw hmo ntawd ces Maiv los qhia rau Maiv uas niam thiab Maiv txiv tias, Niam thiab txiv, neb txhob txhawj os, wb mam li tuaj nrog neb dob na, neb txhob txhawj no ces tag kis ces nkawd mus txog tom teb ua cas teb twb do tag lawm. Ub, ua li cas teb twb do tag lawm, pom hneev taw ces zoo nkaus hneev taw liab xwb. Mus mus txog tom tej muaj tej thaum ces hneev taw zoo nkaus hneev taw aub, mus tej thaum muaj qee thaum ces mus mus cas zoo nkaus hneev taw liab xwb ces, o, yog tiag lauj. Niag ntxhais no mus yuav tau dab phim nyuj vais tiag lauj. Tab sis mas kav liam, twb pab tau, pab dob tau lawm ces yus tus ntxhais mas yus yeej hlub kawg kiag tab sis mas puam chawj, nws tau ncaim peb mus lawm los kav liam. Ces leej txiv hais ntawd rau leej niam ces, kuv me koj niam, yav tag dhau los thaum wb tus ntxhais tsis tau tuag mas, tus ntxhais nquag nquag tej hnub wb tsis tuaj los wb nkees los wb nyob hauv tsev, es tus ntxhais nws tuaj dob nws zaub, nws tuaj dob nws nroj, tom tej teb no tej nplej twb tsis fab, tej liaj tej teb twb tsis fab li. Cas zaum no tus ntxhais tuag lawm ces tej liaj tej teb nyob fab heev. Ces nkawd nroo nroo li no, tab sis mas tus ntxhais tus vauv twb tuaj pab tag lawm thiab no. Zaum no ces nkawd los pw hauv tsev, nkawd tus ntxhais tus vauv twb dob nplej tag lauj. Tus ntxhais thiab tus vauv phim nyuj vais ntawd twb dob nkawd cov nplej tag lawm. Ces nkawd los nyob hauv tsev ces muaj ib hmos ces tus ntxhais tus vauv ntawd ua neeg tuaj, tuaj saib niam tais yawm txiv na, tab sis mas ob tug yawg thaub ntawd niam thiab txiv no nws ua npau suav xwb. Nws ua npau suav xwb ces nws tau hais tias, me ntxhais, neb twb tuaj txog los no. Ces thaum ntawd ces me leej niam thiab leej txiv ces quaj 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 hais tias, me ntuj, me ntxhais thiab me vauv, cas koj coj kuv tus me ntxhais mus, neb mus nyob li cas rau li cas lawm os no. Mus nyob nyob ces nyob ib chim ces nkaus yawg thaub nkawd yuav hnov na ces nkawd txawm hais tias, niag ntxhais niag vauv txawm hais tias, niam thiab txiv, nej nyob es wb mus tsev nawb no. Ces nkawd mus, ces niam thiab txiv nkawd hnov dheev ces ua cas ho yog niag ntxhais thiab niag vauv ua phim nyuj vais ntawd los hais rau xwb. Niag niam niag txiv mas txaus ntshai tiag tiag. Kwv ib ke ho ntshai thiab ib ke ho xav hais tias kav liam niag, nws mus los nws tej zaum nws mus yuav tau txiv zoo lawm, mus yuav tau txiv dab lawm xwb ces puam chawj. Ces nkawd thiaj li ua tej thaum ces nkawd tau los ua lub neej sib hlub lawm. Niam thiab txiv nkawd ua qhov twg ua tsis yeej los zoo li nkawd tus ntxhais tus vauv nkawd txawj pab thiab lauj. Nws kuj tsis yog neeg thiab, tab mas yog dab xwb tab mas txawj pab thiab. Ces nkawd thiaj li tau los ua lub neej nyob hav zoov hav tsuag los laus li no. Ces tam sim no ces tej xab maim no ces phim nyuj vais thiaj li tsis ua kub ua heev rau cov neeg lawm. Vim tias thaum ntej ub mas cov neeg mus ua liaj ua teb nyob rau puag nram tej qab pob tsuas muaj muaj ntoo loj tej no mas kib tsis tau dab tsi na. Tab sis mas xab maim nim no zoo li phim nyuj vais los yuav tau ntxhais neeg mus ua poj niam lawm ces thiab xab maim no nom tswv los coj ncaj lawm thiab, ces lawv thiaj li yuav tau txiv neeg lawm tiag tiag, mus ua dab lawm ces xab maim no ces lawv thiaj tau neej tau tsav lawm, ces lawv thiaj ua neej zoo los mus li no. Thiaj ua neej sib hlub los mus laus li no lawm ces nkawd thiaj ua neej nyob los ces los txog rau tam sim no ces cov neeg thiaj tsis raug phim nyuj vais lawm na. Muaj thiab los muaj tsawg tsawg lawm xwb. Es hais rau nej cov ua niam ua txiv, kuv zaj dab neeg no los txog li no xwb. Es hais no rau nej cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho sib cog mloog rau zaj tom ntej es seb kuv ho tham mus li cas rau li cas na. Cov niam cov txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, nej sawv daws sib cog mloog mus rau yav tom ntej, es kuv mus pom dab tsi los kuv mam li ho tham rau nej hnov na. Sawv daws nyob zoo.